Hello guys, appíngé sala dupé, supak ngo nolum léngkan bomné mérung, odokké silo finally ngo okai sém ukum sém mopin potubo, odokké oko ukum émílo ngo machine sokko latung, donam machine, odokké machine dém boinam légalok ukum sém mopin potubong silo, odokké suliyé ílíngém yargel musmarila potung. Odokké aru yampo pak dalik bonam dém iyébong. Floor bom ajjoko dalip lagiyépé. Mane floor sém dalimamílo, osubidha yé bona, émpil dalipénam piyépé. Floor ém dalimílo aiya dak kapé émílo amko amin ko ekdom pesang ko pairak. Appírémpé subidha rak. Émpil dalipénam pirak bona guys. Video sém baru skip mapé katil duto nolu. Supak sidé mosola yardubo, odokké mosola sém moin sub lagiyépé, pata koki bulu nerin sugela, appí sém moin modoro sugela, odopang mane homan pílo ayai bona, ngo bihekké mistri ma, mistri ma ngom mokana piru bona, age machine do lega. Finally supak aikabo, odokké mosola moinam sudakbo, supak odokké pumogela yamporo jongai bona, odokké next video ro guys nolum léngkan kupé machine dém kabirakji, odokké machine dém jongang gekulo nolum léngkan kupé kokom ila rakji, sékolo video sém, na porong guys, appíngé like, comment, share, subscribe.